pob gwarcheidwad yn wynebu yn braf o laf. Nid brwydr o gryfder, ond brwydr y galon. Heno, mae'r Brenin Cysgod yn codi. Pennill un. Daeth y tywyllwch dros y dyffryn, diflannodd y ser o'r nen, daeth ofn yn iaith pawb, ac anghofiodd gobaith hedfan, tawelodd yr afonydd, a distawodd y coed. Roedd pob cysgod yn ymestyn, fel pe bai'r goleuni wedi darfod. Safodd y Brenin Cysgod wedi amgylchu'n ei gan ofn, gan sibrwdd wrth bob calon, ni cheid i'r goleuni byth. Raged gan ond rywle, roedd yn ddamen mras, yn dal i losgi. Gyt gan gethu gyddio pob codiad hoel, a thywyllur rwybryn uwchbyn. Ond ni fedru byddwyn gobaith na chariad. Gall pob calon fod yn oleuni, gall pob enau ddewis y goleuni, gyda'n gilydd rhythm yn grifach na'r nos hiraf. Codwn gyda'n gilydd, safon felyn, mae'r fwdwgoliaeth yn dod. Pan fo gobaith yn ennill, ennill dau. Mae'r eryr yn cheldain i'w hadennu, dros y storm unwaith eto. Mae blaid y cysgod wrth y ochr, fel y buerioed. Mae'r fenyw fedduginiaeth yn sibrwd, cofia pwy wyt ti. Mae'r orb distaw yn disgleirio, yn ffwsiachar na seren fwyaf. Mae plant yn codi eil llwsernau, mae tyloedd yn un o law yn law. Mae miloedd yn dod yn warchodwyr, ar dros y byd mae ofn yn ein rhannu, mae gobaith yn ein huno, mae casine yn dinistrio, mae cariad yn y fel. Nid ein cryfder, yr oedd y Brenin Cysgod yn ei ofni. Ein caredigrwydd oedd ei wirodd. Codwch y goleuni, codwch yn uwch, gadewch i'r tywyllwch, weld ein fflam yn byd yn teilw. Un y fori, ci a minnau, mae'r eryr yn dal i hedfan. Mae blaid y cysgod yn dal i warchod, mae'r fenyw fedduginiaeth yn iachau. Mae'r orb distaw yn byw yn omni gyd. A siwr gwarcheidwad, bydd afn dewis gobaith dros ofn, caredigrwydd dros greulondeb, dewrder dros dawelwch, gwirionedd dros gelwyddau. Byddaf yn ddiffyn y rai na sian sefyll ar ei pennau yw hwnain. Byddaf yn sefyll wrth ochr y rai sy'n teimlo'n angof. Byddaf yn gofalw am y ddear ei chreadwriaid a'n gilydd. Byddaf yn oleuni yn hywyswch rywun, gwarcheidwad wyffiri, a sian bynnag y bydd angen gobaith, a tebaf yr alwad. Diwyllwch, diwyllwch, yn goleuni, diwyllwch, diwyllwch, yn goleuni, diwyllwch, yn goleuni, yn goleuni, yn goleuon arall yn galon, yn dod o hyd i galon arall, hyd nes na all y tywyllwch gyddio'r wawr. Ei adroddwr, ni orsfygwyd y Brenin Cysgod, gan gleddyf, ond gan bobl gyffredin,
a dewisod o baith. Yn galon ar y tro, y chod yw barhaol.